muli bwanji konse kumene mukutionera pa nthawi ino panotu pakanema wa GBS. Programu yake ndi yomwe ija Bible Talk Show, programu imene ndithu imatitengera mozama kwambiri zokhuzana ndi mtima wa Mulungu. Tisayiwale kunena kuti ifeyo ngati anthu nzeru zathu sizingafanane ndi nzeru za Mulungu, ndipo nthawi zina zake timadzachita jenkha kapena kuti kakasi kuti ineyo mavuto angawa ndiyitani nawo. Komano pamene ifeyo talumikizana ndi mawu a Mulungu, imene ili nzeru ya Mulungu, mavuto aja samakhalanso mavuto iyayi. Ndi anthu amene ali odzadzidwa ndi mawu a Mulungu, anthu amenewa amakhala osiyanira nathu ndi anthu amene akugwiritsa ntchito nzeru zawo osati mawu. So Bible Talk Show ili pamenepa kutilumikizanitsa ndi mtima wa Mulungu, kuti nafenso tiyambe kumaona zinthu monga mmene Mulunguyo amaonera. Kuvala magalasi amene ali akuda, zonse umaziona mwakuda. Ukavala ayero, zonse zimaoneka mwa yero choncho. Nde ukavala magalasi a mawu a Mulungu, china chilichonse umachiona ndithu mwa Mulungu. Nde Bible Talk Show ndikukhulupirira kuti mtsiku la lero tikhalepo mwepo kuti tione, timve zimene Mulungu watitengera mu tsiku la lero. Sindili ndekha, monga mudziwa kuti mfumu sayenda okha, nde ndimayenda ndithu ndi mzanga Tom Kamanga amene ndithu amathaso kundilimbikitsa mpulogalamu ya Bible Talk Show. Tom Kamanga. Yes, abusa. Lero so tili limodzi. Yeah, makamaka. Uli bwanji wewe? Inetu ndili bwino, kaya ino abusa kuti Mulungu akusamalira ndi bwanji. Na ine amwene inde ma challenges here and there. Yeah. Koma tinene zoona kuti ntendere ulipo. Yes. Ntendere ulipo. Tiyamikire. Akhala mavuta kuti idzani kwa ine nonse akulema ndi akuthodwa ndipo ndidzakupumulitsani. So kukhala munthu osangalala sikuti pamene weyo sukumana nazo ya, koma pamene weyo uli ndi mawu a Mulungu. Yes. Ndiye ndili bwino kwambiri. Yeah, ndiyamikire. Ndithu. Zikomo kwambiri ndithu abusa. Tiperekenso ulemu kwa nonse amene muli pamenepo kutitsatiranso mpulogalamu ya Bible Talk Show. Pano pakanema wa ndithu wa GBS, ndikudziwanso kuti ena mukutitsatira kudzeranso ndithu pa tsamba lathu la Facebook GBS Your Family TV. Nanunso ndithu yayilandirani ulemu wanu. Enanso mukhozanso ndithu kutipeza pa YouTube channel yathu GBS Malawi. Kungosecha GBS Malawi ndikuti inunso ndithu mukhozanso kumatitsatira pa YouTube channel. Ndiyamikirenso ndithu kumakina Romeo Kazika amenenso akuonetsetsa kuti izonse zikhoza kuyamba ndithu bwino monga mmene zayambira chonchi. Mosataya nthawi, tiyeni tikhalenso ndi nthawi yonera ndithu nyimbo ya matamando omwe andipatsire ndithu ndi a Good News Lotus Choir. To
maimbidwe ndithu abwino kuchokera ku Good News Lotus Choir, ndipo tikupitirirabe mpulogalamu yathu imene ya Bible Talk Show. Ndipo pa nthawi ino ndisanapatsire abusa Fred Nkwazi, ndimangofuna kuti ningokumbutsani kuti tibwerenso pano pamene tidzatsegule mline athu kuti nkutheka kuti inu muli nawo mafunso khudzana moyo wauzimu komanso baibulo. Timapereka ndithu mpato hotero pamene mayimba ndithu 10 kapenanso kutumiza ma message kuti ife tiwerenge ndipo mayankho anu ndithu aperekedwenso program imeneyi. Komano pa nthawi ino tiyeni tidalitsike limodzi mawu a Mulungu tsiku la lero. Zikomo kwambiri Tom. Zikomo kwambiri busa. Sithokoze nonse amene muli pamenepo kuoneranso program imeneyi. Lero li mawu a Mulungu akuchokera pa buku la Exodo chapter 12 chapter 12 verse yake ya 12-13. Exodo 12 verse yake ya 12 mpaka 13. Pamenepa kukamba ndithu kuti pakuti ndidzapita pakati pa dziko la Aigupto usiku omwewo ndi kukantha ana oyamba onse mu dziko la Aigupto, anthu ndi zoweta, ndipo ndidzachita maweruzo pa milungu yonse ya Aigupto. Ine ndine Yehova. 13. Ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalamo. Pamene ndiona mwaziwo ndidzapitirira inu, ndipo sipadzakhala mliri wakuwonongani pakukantha ine dziko la Aigupto. Talekezera vesi yake ya 13. Chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Tanthauza kuti monga mmene malemba amanenera kuti pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawuwo nde Mulungu. Zikutanthauza kuti ngati ifeyo timaopa Mulungu, nde kuti tikuyenera tilemekeze mawu chifukwa mawuwa nde Mulunguyo. Komanso akuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu, kutanthauza kuti mawuwa ndi amene ali ndi nzeru. Tsono nthawi zambiri ifeyo inde timayang'ana kwambiri kuthekera kwathu, timayang'ana kwambiri mphamvu zathu komanso nzeru zathu. Koma tidziwe kuti nzeru imene ingakonze, imene ingathane ndi zinthu zimene zimatisautsa mutu, nzeru imeneyoyo ili m'Bible. Nde tiyalole mawu Mulungu agwire ntchito, atigwirire ntchito, athane ndi mavuto athu. Mulungu mmene amalenga dziko lapansi, iyeyo akutitu sadagwiritse achina mathalakitala, machina ujeni, amachina katapira. Mulungu adagwiritsa ntchito mawu. Mawu Mulungu ali ndi kuthekera kokonza zinthu. Mawuwa si mawu wamba, koma ali ndi mphamvu yakukwaniritsa chimene chayankhulidwa. Tisayiwale padali mkulu wa asilikali amene amati Centurion, centurion. Nde iyeyu Yesu Khristu
adali pa ulendo woti apite ku nyumba kwake akamuchiritse wantchito wake. Koma mkentuliyoyu adanena kuti, Ambuye, inetu sine woyenera kuti inuyo mudzafike pa chindwi kapena kuti pa nyumba panga. Mungonena mawu ndipo mwanayo achira. Nde uyuyu mkentuliyoyu chimene adagwira si maonekedwe chabe a Yesu Khristu, koma anadziwa kuti mawu amene Yesu Khristu amalankhula, mawu amenewo alinso ndi mphamvu, ali ndi ulamuliro. Ndi Yesu ananena kuti ineyo ndayenda ndazungulira komano sinampezeko munthu wachikhulupiriro chakuthwa ngati uyuyu mkentuliyoyo. Anthu ambiri timaganiza kuti mawuwa alibe kuthekera, komano mkentuliyo ananena kuti ine chimene ndikufuna ndi mawu. Mungonena mawu olo iniyo kulibeko simunafikeko ku nyumbako, koma mawu anuwa ali ndi ulamuliro. Nthawi ina yake ophunzira Yesu Khristu amayenda mapalasa bwato pa nyanja ya Galileya, ndiye kuti kunabuka chinamondwe. Nde ophunzira Yesu Khristu ndi mphamvu zawo adayesetsa kuti alimbane naye namondwe. Komano ataona kuti zawathina, ndiye anakamudzutsa Yesu Khristu, ndiye ndikumuwuza kuti simukuona kuti tikufa. Nde Yesu Khristu atadzuka anangoyankhula mawu kuti namondwe chita bata, nde namondwe adachita bata. Nde anachita bata chifukwa cha mphamvu ya mawu a Yesu Khristu. Lero lino Mulungunso akutiuza kuti sakondwera ndi nsembe zopsereza. Tate tionene vesi imeneyi pa buku la Samuel woyamba chapter 15 vesi yake ya 22. Yes, Samuel woyamba chapter 15 verse 22 akuti bwanji pamenepa, akutinji pamenepa. Tate tiwerengeni limodzi. Samuel woyamba chapter 15 verse yake ya 22. Samuel woyamba chapter 15 verse 22 pamenepa kunena kuti, ndipo Samuel anati, kodi Yehova akondwera ndi nsembe zopsereza ndi nsembe zophera monga ndi kumvera mawu a Yehova? Taonani, kumvera ndiko kokoma koposa nsembe, kutchera khutu koposa mafuta a nkhosa zamphongo. Mulungu akutiunikira kuti chimene chili chopambana kwa iyeyo Mulunguyo akuti ndikumvera. Kumvera kusakukamba ngati kuti obey, komano kumvera kukamba ngati kuti kudziwa, kuti kapena kuti timvetsere kuti kodi mawu Mulungu akuti chiyani. Komano anthu ambiri chidwi chawo sichilipo mvetsera kuti kodi mawu a Mulungu akuti inji, koma anthu ambiri chidwi chawo chilipo gwira ntchito, kupereka nsembe. Ndiye malemba una kuti tateti bwensoni kujeni kuja Samuel woyamba chapter 15 verse 22 tionenso kuti kodi akuti chani. Akuti tiwerengeso pamene akuti chani, akuti kodi Yehova akondwera ndi nsembe zopsereza ndi nsembe zophera monga ndi kumvera mawu a Yehova? Ndi funso ndiye yankho lake likuti bwanji? Taonani, kumvera ndiko kokoma
koposa nsembe, kutchera khutu koposa mafuta a nkhosa zamphongo. Nde Mulungu akutiuza kuti kuchita chopereka kapena kuti mwina mwake kumpangira china chake Mulungu, kupha nsembe kakutani zambiri zimene ife timampangira Mulunguyo. Mulungu akunena kuti zimenezozo sinde zimene zili zofunikira kwambiri ayi, akuti chofunikira kwambiri ndi kutchera khutu, kumvera. Koma anthu ambiri lero lino chidwi chathu sichili pa kumvera, koma chili pa kukangalika, kuthamangathamanga, ndichite chiyani, ndipange chiyani ne kuti mwina Mulungu akandilandire, ndipange chiyani kuti Mulungu andidalitse. No, Mulungu akuti kutchera khutu ndiko koma koposa nsembe zopsereza. Leloli tili ndi nkhani imene ikufunika kuti titchere khutu, nkhani imene ikufunika kuti tizumule bwinobwino, nkhani imene ikufunika kuti tichedwepo, nkhani ndithu imene ikufunika kuti tiyikepo chidwi chathu chonse. Ni nkhani yonena kuti ndiyamvemvemve ndithu, koma chifukwa chonena kuti anthu ambiri sitifuna kumvetsera, ngakhale zimakhala zosavuta, komano zinthu zimapezeka kuti zikuvuta koopsa. Zikuvuta chifukwa chani? Zikuvuta osati chifukwa chonena kuti ndizovuta, koma chifukwa chonena kuti palibe kumvetsetsana. Mulunguyo sili kumumvetsetsa amene wazifotokoza yekha m'Baibulo. Nde Exodo chapter 12. Exodo chapter 12 pa verse yake ya 12 akunena kuti pakuti ndidzapita pakati pa dziko la Igupto usiku omwewo, ndi kukantha ana oyamba onse mu dziko la Igupto, anthu ndi zoweta, ndipo ndidzachita maweruzo pa milungu yonse ya Igupto. Ine ndine Yehova. Apapa pa verse yake ya 12 Mulungu akufotokoza za chiwonongeko, akufotokoza za chilango, akufotokoza za kuphedwa kwa ana oyamba kubadwa onse. Tikamawerenga Bible tikhoza kuona kuti pamene pali chiweruzo, sikuti pamangokhala chiweruzo chokha iyayi, komanso mbali inayi pamakhala kuti palinso chipulumutso. Mwachitsanzo, Mulungu adati kuti adzawononga dziko lapansi ndi madzi nthawi ya Nowa imeneyo. Ngakhale adanena kuti adzawononga dziko lapansi ndi madzi, komano tikuonanso kuti Mulungu yemweyo sikuti adangoti anangoyikapo chigumula, komanso tikuona Mulungu yemweyo adayikanso chombo. Mbali naye anayika chiwonongeko, mbali naye anayikako chombo chimene chinabweretsa chipulumutso. Sizokhazo, palinso nthawi imene Mulungu analola kuti njoka za moto zibwere pakati pa ana a Israeli zialume. Ndi ana a Israeli analumidwadi ndipo anafapo anthu ambiri. Koma sikuti Mulungu adangoyikako njoka za moto zokha,
komatu adayikanso njoka ya mkuwa. Nde mulungu ndi mulungu amene ali wa complete, ndi mulungu iye amene ali watunthu. Iyeyo amati ngati pabwera vuto pamalopo sutamangobweretsapo vuto lokha, komanso amayikapo njira kuti anthu apulumukirepo, monga mmene akunena pa buku la buku la Akorinto. Tuone Akorinto, Akorinto oyamba, chapter 10 verse 13. Tate ndonene pamene pa Akorinto oyamba chapter 10 verse 13. Akuti bwanji pamenepo. Akorinto oyamba chapter 10 verse 13 akuti sichinakugwerani inu chiyeso koma cha umunthu, koma Mulungu ali wokhulupirika amene sadzalola inu kuyesedwa koposa kumene mukhoza, koma pamodzi ndi chiyeso adzayikanso populumukirapo kuti mudzakhonze kupirirako. Nde Mulungu akuti sizinachitikepo kuti basi kungobweretsa chipsinjo pa moyo wathu, kapena kungobweretsa chilango osayikapo populumukirapo. Malemba akunena kuti Mulungu iyeyo ali wokhulupirika, akuti pamodzi ndi chiyeso adzayikanso populumukirapo. Sono zinthu zitu zimayenda ziwiriziwiri. Pamene pali chiwonongeko tidziwenso kuti kuseri kwakeko palinso chipulumutso. Koma vuto, anthu ambiri maso athu amaona bwino za vuto, samaonanso za chipulumutso chimene chili kuseri kwa vuto lathu. Nde ku Exodo Mulungu akuti analamula kuti ana onse oyamba kubadwa aphedwe ndithu, ziwetonso zoyamba kubadwa ziphedwe ndithu. Apa pali nkhani yozama kwambiri. Pa verse yake ya 13, Exodo chapter 12 verse yake ya 13, pamene pandithu lunena akuti bwanji. Exodo chapter 12 verse 13 ati ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalamo. Pamene ndiona mwaziwo ndidzapitirira inu, ndipo sipadzakhala mliri waukuwonongani pakukantha ine dziko la Igupto. Sono Mulungu pokwaniritsa umulungu wake anayikaponso chipulumutso. Nde chipulumutso chake adanena kuti ana Israeli akuyenera kuti aphe ziweto, ndeno ziwetozo atenge mwazi wake akapake pa zitseko za nyumba zimene iwowo amagonamo. Nde akuti mngelo amene amabwera kudzapha ana oyamba kubadwa, monga mmene analamuliridwira ndi Mulungu, akuti akaona mwazi pa zitseko za nyumba, akunena kuti mngeloyo analibenso ulamuliro wokupha mwana oyamba kubadwa nyumbamo. Sonotu apa pali zinthu ziwiri. Pali chiwonongeko chimene ndikupha ana oyamba kubadwa, nde mbali inayi
kuli mwazi umene umapakidwa pa zitseko za nyumba, umene ukunenanso kuti iyayi panopa iyayi pano simukuyenera kuti mulowe muphe mwana woyamba kubadwa. Ndiye pali zinthu ziwiri, chiwonongeko komanso chipulumutso. Apapa ngakhale ndi Mulungu amene analamula kuti ana oyamba kubadwa onse aphedwe, ngakhale mawu anali ochokera pakamwa pa Mulungu, komano chifukwa cha mwazi umene udapakidwa pa zitseko za nyumba, chiwonongeko sichinabwere m'nyumbamo. Angelo samalowa m'nyumba m'menemo ndi kukapha mwana woyamba kubadwa. Tisayiwale Mulungu analamula kuti ana onse oyamba kubadwa aphedwe ndithu. Koma apapa chifukwa cha mwazi umene umapakidwa pa zitseko za nyumba, akuti ngelo amangodutsa kuti vu, amangopitirira, samalowa nyumbamo kukawononga. Koma funso nkumati, kodi mwana woyamba kubadwa uja wasandulizika kukhala wachiwiri? Ayi, anali ndithu yemwe uja oyamba kubadwa amene amayenera kuti aphedwe ndithu. Sikuti adasintha mwana woyamba kubadwa nkukhala wachiwiri kubadwa, ayi. Komano akuti chifukwa cha mwazi umene umapakidwa pa zitseko za nyumba, mwazi umene unapangitsa kuti chilango kapena kuti imfa isabwere mu nyumba imene pamapakidwa mwazi pa zitseko zake. Tanthauza kuti mwazi umene umapakidwa pa zitseko za nyumba ndi mwazi umene ndithu uli wamphamvu mpaka nakuletsa chiwonongeko kwa anthu amene amayenera kuti awonongedwe. Chifukwa amayenera kuwonongedwatu, chifukwa Mulungu analamula kuti onse oyamba kubadwa iphani. Koma mwazi unapangitsa kuti ana oyamba kubadwa amene amayenera kuti aphedwe asaphedwe. Ndiye kusaphedwaku si chifukwa chonena kuti adasintha nkukhala achiwiri kubadwa, anali chomwechobe ndithu oyamba kubadwa, koma chifukwa cha mphamvu ya mwazi umene unapakidwa pa zitseko za nyumba, ana amene kuti aphedwe sanaphedwe. Imeneyoyo ndi mphamvu ya mwazi. Chimene Mulungu afuna atiuze pa nkhani imeneyi nchonena kuti ngelo akaona mwazi pa zitseko za nyumba samalowa nkukapha mwanayo oyamba kubadwayo, chifukwa chonena kuti mwazi akuti ndi umene umachita chotetezera. Ku Levitiko chapter 17 verse yake ya 10 kukhala ngati nchoncho nditate ndioneni. Levitiko chapter 17 verse 10 niyesa choncho ndithu. Levitiko 17 verse 10 akunena kuti, ndipo munthu aliyense wa mbumba ya Israeli kapena mlendo wogonera pakati panu wakudya mwazi uliwonse, nkhope yanga idzatsutsana naye munthu wakudya mwaziwo ndi kumsadza kumchotsa kwa anthu a mtundu wake. Verse 11 tsopano. Verse 11 akuti, pakuti moyo wa nyama ukhala mwazi, ndipo ndakupatsani uwu pa guwa lansembe uchite chotetezera moyo wanu. Pakuti ochita chotetezera ndiwo mwazi chifukwa cha moyo wake. Ndeno akuti mwaziwu uli ndi mphamvu yakuteteza. Ndeno ana oyamba kubadwa amene pa nyumba zawo padali mwazi anatetezeka. Chiwonongeko chimene chibwere, moyo wawo umayenera kuti uchotsedwe, koma chifukwa cha mwazi umene unapakidwa pa zitseko za nyumba zawo, ana amene wawa kuti anali otetezeka.
dziwani kuti mwazi upezeke ndi kuti china chake ndithu chakhetsa mwazi kapena kuti chataya moyo. Sizingatheke ungopeza mwazi popanda china chake kutaya moyo wake. Sono pa Ekisodopa akukamba kuti amapha ziweto, nkhosa kapena mbuzi zopanda chilema. Nkhosa kapena mbuzi zopanda chilema zimene ndithu zimaphedwa, zimamva ululu, ndi zimakhetsa mwazi, ndi mwazi umene uja ndumene unakateteza ano kuti ana oyamba kubadwa asaphedwe. Ndiyeno mngelo akabwera akaona mwaziwo chimene amaona kuti pa nyumba iyi mwazi uwu nde kuti mwana woyamba kubadwa uja nkutheka kuti waphedwa kale. Mwaziwu kuonetsa kuti pa nyumba iyi chiweruzo chachitika kale, chiwonongeko chayendapo. Ndi chifuna kuti chiwonongeko chayendapo kale, nchifake ngelo amangodutsa. Mwazi umene ukuyimira mwazi wa Yesu Khristu. Tikaona buku la Yesaya 53 vesi yake ya 5 ndi 6. Yesaya 53 vesi yake ya 5 ndi 6 kodi akuti bwanji pamenepa? Tatiyeni tioneni Yesaya 53 vesi yake ya 5 komanso 6. Koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chidamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. 6. Tonse tasochera ngati nkhosa, tonse tayenda yense mnjira ya mwini yekha, ndipo Yehova anayika pa iye mphulupulu ya ife tonse. Apapa akukamba kuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ifeyo mtendere chidamugwera iye. Apapa ziweto zimene zimaphedwa ku Ekisodo zimafa chifukwa kuti ana oyamba kubadwa amayenera kuti ndithu aphedwe, kutanthauza kuti Mulungu samakondwera kuti mwana woyamba kubadwa akhale ndi moyo, akuyenera kuti afe ndithu. Ndi chifukwa panabwera imfa pakati pa ana oyamba kubadwa, ndi chifukwa chake nkhosa kapena mbuzi zidataya miyoyo yawo, zidaphedwa. Chifukwa mwina udziwa kuti mbuzi, nkhosa zija, ng'ombe tikamazipha zimamva kuwawa atu kwambiri. Koma ifeyo chifukwa cha mkwiyo sitimvakonso chisoni kuti zikumva kuwawa, chifukwa timadza tikasangalala. Ndeno nkhosa, mbuzi nazonso zimamva kuwawa kwambiri, zimamva kuwawa kwambiri. Komano kumva ululu umene zimamvawo unali ululu umene ana oyamba kubadwa akanaumva, akanakhala kuti sanapake mwazi pa zitseko za nyumba zawo. Oti titangoti mwina mwake mbuzi kapena nkhosa zikabisale zikane kufa, ndipo angelo aja akabwera sakanapeza mwazi pa zitseko za nyumba, ndi kuti amene amayenera kuti aphedwe anali ana oyamba kubadwa aja. Koma apa chifukwa chonena kuti ziweto, zinkhosa, mbuzi zalolera kuphedwa, zalolera kutundudzidwa, zalolera kutaya miyoyo yawo, nchifukwa tikuona kuti ana oyamba kubadwa samaphedwa, chilango sichinawafikire. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti mwazi umene udakhetsedwa wa ziwetozi umenewo udawateteza. Ndi apa
tamva zonena kuti iyeyo analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu, chilango chotitengera ife mtendere chidamgwera iye. Kutanthauza kuti ifeyo molingana ndi nkhani imene tili ngati ana oyamba kubadwa, mmadziwa tonsefe pa dziko lapansi panopa. Yes, mwathupi tikhoza kumanena kuti ndife achiwiri, achitatu, mwakuti, komano mwauzimu, pa uzimu tonsefe ndife oyamba kubadwa pa dziko lino lapansi. Zikutheka bwanji? Izi zili chonchi kamba konena kuti pali mawu kuti amene sangabadwenso mwatsopano ameneyo sangakawumyanthe ufumu wakumwamba. Kutanthauza kuti tikuyenera tibadwenso kachiwiri. Ndiye kubadwa koyamba kukuku ndi kwathupi, ndiye kuti molingana ndi malemba a Mulungu akunena kuti Mulungu sakondwera nalo thupili, n'chifukwa chake afuna tibadwenso mwa uzimu. Ngati ife tidakali mu thupi, ndiye kuti tili poyamba tidakali poyamba. Ndiye choyambachi sichingakalowe nawo moyo osatha, n'chifukwa thupi lathu ilili silingakalowe kumwamba, likuyenera kuti libwerere kufumbi, kudothi. Ndiye ngati ifeyo tidakalibe ku munthuku, ndiye kuti tidakali mwa ngati ana oyamba kubadwa, ndiye kuti ifeyo tikuyenera kuti ndithu tidzalangidwe ndithu. N'chifukwa chake tikuyenera tibadwenso mwatsopano, tikhale achiwiri. Choyamba nchathupi, chachiwiricho chauzimu. N'chifukwa nena kuti tonsefe pamene tikamabadwa pa dziko lapansi pano timabadwa ngati ana oyamba kubadwa kuthupi, kenako timabadwanso kachiwiri. Ifeyo Mulungu akunena kuti tidachimwa, tidaperewera, tinapangidwa disqualify. Ifeyo ndife anthu amene onena kuti Mulungu akationa kuti anthu awawa adaperewera, palibepo n'chimodzi chomwe chimene iwowa angachionetse chimene chingapangitse kuti akalandiridwe moyo osatha. Palibe n'chimodzi chomwe chimene ife tingamuonetse Mulungu kuti nchabwino kuti chikatitengere ufumu wakumwamba. Palibe n'chimodzi chomwe. Ndife anthu amene timayenera kuti tikawonongedwe, ndife anthu amene timene adzapite ku Gehena, ndife anthu amene ndithu tili woyipa kwambiri. Nde Mulungu anatumiza Yesu Khristu amenetu akuti anabwera pa dziko lapansi, zosamukhudza, sadalakwe nawo, koma iyeyo akuti basitu anakatundudzidwa, anakalangidwa pa mtanda. Mphoto ya tchimo ndi imfa. Tanthauza kuti ngati Yesu amafa pa mtanda, ndiye kuti iye adali wochimwa. Adali wochimwa. Adali wochimwa. Ndiye funso nkumati Yesu anakhala bwanji wochimwa? Malemba tamva kale pa Yesaya 53 vesi yake ya 6 akuti bwanji. Yesaya 53 vesi 6 tatiyeni bwanji tiwerengeso vesi imeneyi. Yesaya 53 vesi 6 akuti tonse tasochera ngati nkhosa, tonse tayenda yense munjira ya mwini yekha, ndipo Yehova anayika pa iye mphulupulu ya ife tonse. Malemba kuti tinasochera ndife, tidachimwa ndife, koma Yehova akuti anatenga mphulupulu zathuzi ndi kukamusanjika Yesu Khristu. Ndiye kuti Yesu Khristu iyeyu anakhala wochimwa m'malo mwathu, anavala uchimo wa ifeyo, kapena kuti anasenza udindo wa chilango chimene chimayenera kubwera kwa ifeyo. Zili ngati kuti munthu amene iweyo uli ndi ngongole 20 miliyoni ya nifi,
20 million ya nifi ndi anifi akukwenya iweyo so basi ndi ndikumakwiyaso ngati kuti ngongoleyo sanakupatse chonsecho udatenga ngongoleyo iwe nkumazizimo chifukwa nawo kunikwenya chonchi po chonsecho buda agwirizana kuti uwena kuti udzabweze. Ndiyeno papezeka kuti iwe ukulephera kubweza ngongole, anifa kuti akulanda nyumba, akulanda ana, chilichonse atenga. Tingoyerekeza. Iwe ifoti ulibe kuthekera kobweza ndalama imeneyoyo, unaidya ndekuti ukwenabe kuti ubwezebe ndalama ngakhale wewe ulibe. Ndepapezeka munthu amene akuti achabwino ngakhale 20 million ili so vuto lalikulu zedi kuibweza, ineyo ndikubwezerani ndalamayi. Ndekuti pamene popo ngati munthu angapite kunifiko kukabweza ndalama 20 million amene dzina lake litakafufutidwe kuti kapena dzina limene likapangidwe recognize kuti labweza ndalama, silaujayo okuperekerani ayi, komano ndila iweyo ndi limene anifata munthu wakuti uyuyu ayi uyuyu ngongole yake anatibwezera. Ndiye Yesu Khristu mmene amafa pa mtanda amalandira chilango, koma tidziwe kuti chilango chimene gwera Yesu Khristu, chilango chimene chocho ncha ifeyo, chimabwera kwa ifeyo, koma Yesuyo anatiyimirira ifeyo kuncholinga kuti ifeyo chilango chisabwere kwa ife koma chibwere kwa iyeyo Yesu Khristu. Ngakhale ndi Yesu Khristu amene amafa pa mtanda, komano kuona kwa Mulungu amaona kuti dziko lapansi ineyo ndawalanga basi. Nkuona kwa Mulungu amaona kuti anthu a dziko lapansi ineyo ndawalanga, mulandu wa machimo awo ineyo ndathana nawo basi, kwatha basi. Ziweto zimene zimaphedwa mchipangano chakalezi, mwazi wake akapakapanyapa pa zitseko za nyumba, ngelo akabwera amaona kuti umu mwana woyamba kubadwa waphedwa kale. Nchifaka mangodutsa chifukwa chilango chayindapo kale. Panali asilikali ena adani atawatengetsa kuti asilikali amenewa anaganiza kuti apande sitingathawe ndeti pange bwanji. Ndiwo chimene anapanga akuti anapita pamene panali mitembo, ndi anatenga magazi a mitembo achangodzipakapaka nawonso basi kungogona pa mitemboyo. Ndiye akuti adani aja atabwera anaona kuti onse ali apa ndakufa kale, ali ndi magazi m'thupi yawo. Ndiyeno chifukwa kuti amaona kuti aphedwa kale sakanaphanso kawiri. Panalinso mwana wina amene anali wanzeru kwambiri ku Israeli, akuti nthawi imene achina Adolf Hitler akuzunza Aisraeli, kunapeza msilikali anabwera kuti ndifuna kupha Ayuda onse, mwandibera nkhuku yanga. Nde akunena kuti anawanda ndi onse aja, nkumati ndiyamba kupha mmodzi ndi mmodzi ngati simundibwezera nkhuku yanga. Koma sikuti ana Israeli anaba nkhukuyo iyayi, koma amangowazunza basi. Ndi msilikali amene yuyu waku German akuti anayamba kuwaopseza, kena akuti anapha woyambirira. Atamupha woyambirirayo akunena kuti kamwana kamodzi kamuyuda kananena kuti musadandaule, ine ndikuwuzani amene anaba nkhuku yanu. Oti ine namuona ndithu munthu amene anaba nkhuku yanu. Ndi msilikali kuti iwe kumudziwa amene anaba nkhuku yanga, tamutchula ndipatseni ndibwezere nkhuku yanga. Ndiye kamwana kaja mosatutumuka kanaloza amene anaphedwayo kuti uyuyu namuona ndithu ataba nkhuku yanu. Koma msilikali sakanamufunsa kuti iwedi unaba nkhuku nakasana atafa kale. Ndiye msilikali amene mwamanyazi anangochoka kusowa choyankha. Chifukwa chani? Chifuna kuti munthu mmodzi amene waphedwayo
amene ndi amene wayimirira anthu onse kuti amene waba nkhuku ndekuti anthu ena aja anapulumuka sanaphedwe chifukwa chani wolakwa wapezeka. Ndi Yesu Khristu anakhala wolakwa m'malo mwathu, ndife amene timene tikalandire chilango cha moto ugahena, koma Yesu analandira chilango, ife kumwambako chilango chathu chinatha. Tikuyenera kuti ifeyo tiyende straight kumoyo wosatha, chifukwa Yesu Khristu iyeyo pa mtanda chilango cha ifeyo chinathera pomwepo. Ndekuti monga medalili pamene angelo amangopitirira, chimodzimodzinso lero lino Mulungu akamati yang'ana ifeyo sakutimba mlandu. Chifukwa chani? Mlandu wathu unatengedwa ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu analipira chilango cha machimo athu onse. Tikuyenera kuti tikhulupirire mphamvu ya mwazi wa Yesu Khristu. Mwazi wa Yesu Khristu unaphimba zolakwa zathu zonse. Mwazi wa Yesu Khristu unapambana mphamvu ya tchimo. Palibe tchimo limene tingalinene kuti lidapanga makani pamaso pa mwazi wa Yesu Khristu. Tchimo lina lililonse lidagonja. Tchimo lina lililonse chilango chake chinalipiridwa ndi mwazi wa Yesu Khristu, n'chifukwa chake chigawenga pa mtanda chinakalowa moyo wosatha. Nde inu ndine lero lino tisachite mantha. Malo athu aliko kumwambako. Mwazi wa Yesu Khristu udatipangira njira. Mwazi wa Yesu Khristu udagonjetsa tchimo, udatiphimba. Suti ifeyo kapena kuti basi tinasinthika, kapena kuti mwina mwake tinasiya kuganiza maganizo oyipa, komano mwazi wa Yesu Khristu unatiyankhulira. Mwazi wa Yesu Khristu ndi umene unatiyimirira ifeyo. Ndiyeno chifukwa cha nthawi ndiyimikaye pomwepa, ndiperekenso ndithu mpata kwa inu amene mukutionera kuti tipitirize kucheza programu ine ya Bible Talk Show Zulumbiri. Tiyamikire ndithu abusa Fred Nkwazi makamaka ndithu potipatsa mawu amenewa a Mulungu tsiku limeneli. Zulumbiri. Ndithu tiyamikirenso ngakhale nonse amene yayi makhalanso pamenepo kutitsatiranso mu programu ya Bible Talk Show pano pa kanema 1 ndithu wa GPS, komanso tikudziwa kuti ena matitsatiranso kudzera ndithu ma online platforms zathu GPS Your Family TV, kukamba za Facebook page yathu, komanso GPS Malawi kukamba za YouTube channel chathu. Nde pa nthawi ino tafikanso ndithu nthawi ija yomwe timakhalanso ndithu tikutsekula ma line athu kulandira ndithu ma 10 follow kuchokera kwa inu amene makhalanso ndithu yayi mukutitsatira kuti mufunse mafunso amene inu makhala nawo kukhudzananso ndithu ndi ulaliki omwe walalikidwa pa tsikulo, komanso mwina kutheka kuti muli ndi mafunso ena okhudzana ndithu ndi moyo wauzimu, kapenanso mwina Bible sititha kulimvetsa bwinobwino machaputala ena ake, ndeno timafuna kuti ena ake ndithu atithandizire. Nde timapereka ndithu nthawi imeneyi kwa inu kuti mukhoza ndithu kuchaya 10 follow poimba ndithu 10 follow kuti mufunse funso lanu, komanso ngati kutheka mukhoza kuperekanso ndemanga ngakhalenso umboni kuti yayi inetu ulaliki wa lero wandisintha, si mmene ndithu ndinaliri inetu nali chonchi, komano ndi mmene ndamvetsera mawu a Mulungu ine ndikuoneka kuti pano patsopano nyengo zanga zasintha. Zimene zinso zimakhala zofunikira potengera kuti zimaperekanso ndithu chilimbikitso kwa anthu ena amene amakhala kuti akutsatira program imeneyi. Nde pa nthawi ino tiyeni ndithu tiyambe kuimba ma 10 follow, timvese kuti nanunso ndithu kumbali imeneyo kutsidya la kumeneko kodi zinthu zanu ndithu zikuyenda motani, program imeneyi mukuyitsatiranso motani. Ndi chifukwa chake ndithu yayi tikufuna kunanunso muimbe 10 follow, komanso ngakhale kupereka ndemanga yanu
and nambala zake ndithu ndi zimenezo 0 awiri 22 51 51 6. Imeneyo ndi nambala ya 08 ya Mungu ibwereza 0 awiri 22 51 51 6. Mukatero ndikuti mukhoza ndithu kugwiritsa ntchito nambala imeneyo ndikuti tilumikizane bwinobwino. Komanso ya 09 ndi 098 25 72 7 atatu. Ndikubwerezanso 098 25 72 7 atatu. Ndikuti nanunso kugwiritsa ntchito imene ya 09 mukhozanso ndithu yayi kulumikizana nafe. Ndiye tiyamikirenso kuti yayi ndithu tikuyenda limodzi. Apanso tiyambe kuwerenga mameseji ena ndi ena amene ndithu talandira pa nthawi ino. Apa ikunena kuti pali message apa kuti hello GPS, dzina langa ndine Justin Magufuli, kuno ndithu ku Nsipe. Tiyamikirenso ndithu amene wandithu ngakhale simuna pereko tenga mangotenera kuti mungotuza kumwe mwalembera ndithu tenga wanu. Apanso ndithu pali message imene mukunena kuti tiyamikire ndithu abusa poti tsitsimutsa ndi mawu amenewa. Izi ndithu lero zatilimbikitsa. Dzina langa ndine Margaret Moyo. Yes, tiyamikirenso ndithu Margaret Moyo chifukwanso cha uthenga omwe ndithu yayi mwatumiza ndithu mprogram imeneyi mutsiku la lero. Yes, izinso zimaonetsa kuti yayi tikuyendera limodzi. Komanso ndithu zimakhalanso zolimbikitsa. Yes, komanso mukumbutsana. Yes, sinkhani yongotumiza ndithu ma message. You can still call kuti timvanenso bwinobwino kuti yayi timve nanunso kuti imeneko zili motani, kodi zinthu zimukuziona motani. Apanso ndithu mwina tipite pa GBS page, Facebook page, tionese kuti pamene pa ndithu yayi pali zotani ya makamaka pamenenso tikupitirabe ndi program imeneyi. Ndikudziwa kuti anthu ena ndithu mukutitsatiranso kudzeranso ndithu ma online platforms athu, ndi tionese pamene pa ndithu kuti pali zotani pamenepo. Apanso ndithu yayi tikuona ndithu a Scott Wood amene wanso ndithu mukuoneka kuti yayi tikuyendera limodzi. Yes, tiyamikirenso kuti nanunso ndithu zinthu zikutiyendera limodzi, tikuzonera limodzi makamaka program imeneyi. Yes, apanso ndithu yayi amene wandithu ndi Chimwe Mpahuwa akuonekanso kuti yayi nawonso ndithu yayi tikuyendera limodzi. Tiyamikirenso kuti nanunso ndithu mukutitsatira makamaka pa tsamba lathu limeneli la GBS Your Family TV. Yes, and apanso ndithu tione kuti enanso ndithu yayi mukutumiza zotani pamenepa. Zofunika be ndithu kuti mutumiza ndithu ma message anu timve kuti nanunso mukukamba zotani. Apanso ndithu pali ena apa amene kuoneka kuti amene waso ndithu tiyamika Simplex Joshua. Simplex Joshua zikuonekanso kuti yayi tili limodzi. Tiyamikirenso kuti yayi tili limodzi. And mwina abusa pamene ndithu tikupita chitsogolo ndikudziwa kuti nthawi yotsala pang'ono mungofuna ndithu kuomba mwina mkota program yathu imeneyi. Mwina ndimangofuna kuti mungowatsimikizira pa nkhani imene yokhudzana ndithu ndi tikamakamba grace. Anthu ambiri amakamba kwambiri amapanga confuse pang'ono kunena kuti yayi chisomo tikachilandira pa nthawi imene tikapite kumwamba. Ena ayo kumwafunsa kuti akodi inu mwanji za moyo wanu mukuganizira bwanji life after this death, amati tikapulumuka mwa chisomo. Ndi chisomocho kuti chimakhala pa nthawi tili pa dziko lapansi pano kapena kumwamba monga anthu ambiri akambira. Chisomocho kwenikweni tikachipezera kuti chisomo Tomu chinabwera kale chabwino. Sutikachilandira kumwambako ya. Buku la Yohane chapter 1 verse yake ya 17 chabwino akunena kuti pakuti chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, kumano chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Yes. Monga akunena ndithu kuti chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Tanzo kuti Yesu atangobwera pa dziko lapansi pano anabweretsa chisomo. Ndizonena kuti chisomocho tili nacho
ifeyo ndithu pakali pano tili mu period kapena tili mu nyengo ya chisomo. Nde kumanena kuti tikalowa kumwambako tikachionera kumwambako chisomocho ifeyo chifukwa chisomo cha Yesu Khristu amene anabwera nacho ifeyo akuti ndithu Mulungu sawerengeranso machimo athu, saonanso zofowoka zathu, chifukwa Yesu Khristu anakhetsa mwazi wake pa mtanda, ndipo mwazi umene ujawu unatikuta, unatiphimba, unatitetezera. Ndife anthu amene timayenera kuti tikalandire chilango, koma chifukwa Yesu Khristu iyeyo analandira chilango ndipo chisomo chinatipeza, pakali pano pa ifeyo ndife ana achisomo. So ndife opulumutsidwa osati chifukwa tasintha kapena mwina mwake tapangapo ubwino wina wake, komano ifeyo ndife oyeretsedwa chifukwa chisomo chake ndi chachikulu. So ngati ifeyo tikunenabe kuti ndife anthu ochimwa, ndi kuti sitidakumane nacho chisomo. Koma kwa amene tinakumana nacho chisomochi, tikhoza kunena molimba mtima kuti ineyo machimo anga anayeretsedwa, mwazi wa Yesu Khristu unandisambitsa, unandiyeretsa, ineyo kumwamba ndikalowa osakayikanso yayi, chifukwa chisomo chake nchokwanira, nchachikulu. Zikomo kwambiri. Zamphamvu ndikupa kuti pamene ndithu mwayanga chifukwa kuti pamakhala confusion kwambiri, and ndikupa kuti sipakhalanso ndithu kusokoneza kuti chisomocho tikachipeza tikazapita ndithu kumwambako potengera kuti Mulungu akuti ndi wazisomo, ndi wazifundo, koma chisomocho chinaperekedwa kale ndi Yesu Khristu pamene tili pansi pa dziko lino. Apanso ndithu tikupita kumapeto, and tikudziwabe kuti ena ndithu mukutitsatira monga pamene patikuona ndithu Nyauhango akuti following from South Africa. Tiyamikirenso komanso Prophet Philip nanunso mukuoneka kuti muliso pamenepo. Tiyamikire kuti tinali limodzi mtsiku lalero, komabe tafika pamapeto pa zonse mtsiku lalero, pamene ndithu ndikukhulupirira kuti tadalitsika komanso talimbikitsidwanso m'magawo ambiri a moyo wathu. Ine Tom Kamanga ndinenso okonda kuti tinayendera limodzi, komanso ndichitenso recognize pakamera pamenepo Romeo Khazika, komanso osayiwala nonse amene mwakhala mukutitsatira ndithu pa Facebook page pathu GBS Your Family TV, komanso YouTube channel chathu GBS Malawi. Ndapatse Abusa Fred Nkwazi kuti kutheka mulini mawu anu omaliza amene mukhozotseka nawo program. Ine kwanga ndikuyamika kuthokoza kwa nonse amene munali pamenepo program ya Bible Talk Show. Mulungu apitirize kukudalitsani mwakoma nonse.